איי לאַ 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 לאַם אוי לאַ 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 לאַם אוי לאַ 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 לאַם אוי ים אַם איי אַ לאַ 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 לאַם אוי לאַ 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 לאַם אוי לאַ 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 לאַם אוי ים אה, העלפסט מיך. עם הים איי רא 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 מו ים מו ים איי לאַ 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 אוי ים אוי ים עם אוי ים אוי ים איי עם הים. נו, איינער האט עפעס א שיינע ניגון וואס די עולם קען? וואסערע? ליי לאַ ליי לאַ ראַ ראַ מא יא מא יא איי לאַ ראַ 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 מא יא יא לאַ ראַ ראַ איי לאַ ראַ לאַ ראַ ראַ מא יא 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 לאַ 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 איי לאַ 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 מא לאַ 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 איי לאַ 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 מא לאַ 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 איי לאַ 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 מא לאַ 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 איי לאַ לאַ ראַ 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 אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו אלוהינו מלך עולם אתה אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו אלוהינו מלך עולם אתה רא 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 איי לאַ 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 מיי לאַ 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 אוי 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 לאַ ראַ ראַ אה אה איי לאַ ראַ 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 לאַ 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 מיי ראַ. זייער גוט, נאך א ניגון, א גוטע ניגון. צמאה לך נפשי כמה לך בשרי בארץ ציה ואויב בלי מים רא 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 אוי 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 לאַ ראַ ראַ מא מא רא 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 אוי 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 מא לאַ ראַ מא אוי קיימא קודש חזי זכו לראות זכו כבודך קיימא קודש חזי זכו לראות זכו כבודך קיים בקודש חזיתי יכול לראות זכו כבודך. ya ma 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 ya ma na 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 la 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 mo ya ma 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 ya la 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 mo. יעצט האלט מען דא אינמיטן פארלערנען די מעשה פון די הייליגע פון די הייליגע רבי פון די בן מלך און די בן שפחה וואס האבן זיך פארטוישט. דף רע"ו, ס'איז געווען אמאל א קעניגן האט געהאט א בעיבי א קינד, און די שפחה האט געהאט אין די זעלבע צייט די קינד, געדענק קענסט די מעשה שמילי די אנפאנג? קענסט די מעשה פון די געגאנגען די די נערס די הייבאם האט געטוישט די בעיבי, שפעטער האט זי עס פארציילט, דער פאלשער בן מלך האט געהערט אז מען זאגט אויף אים אז ער איז נישט דער עכטער קעניג, איז ער געגאנגען ער האט פארטריבן יענעם. ער זאל נישט דארט זיין כדי מען זאל אים נישט קענען אראפווארפן פון די מלוכה. איין מאל איז ער געגאנגען פארן, ער איז געפארן כאפן חיות, איז אנגעקומען צו א שיינע פלאץ, האט זיך אביסל אראפגעלייגט דארט, און אנגעפאנגען טראכטן, וואס האב איך געטון דא אויף די וועלט? פארוואס האב איך פארטריבן א מענטש אומזינסט? איז יענער דער בן מלך און איך בין דער פאלשער בן מלך? וואס האב איך אים פארטריבן? בין איך דער עכטער בן מלך און ער איז א פשוטע א שפחה'ס א קינד א עבד? וואס קומט אים צו זיין א פארטריבענער? מורא'דיג מורא'דיג צובראכן געווארן, אבער ער האט עס נישט געקענט דורכשמועסן מיט זיינע מיט זיינע יועצים, ווייל ס'איז דא זאכן וואס א מענטש קען נישט פארציילן פאר קיינעם, זאגט דער רבי. א מורא'דיגע לשון וואס דער רבי זאגט אין שמועסן, אזא זאך קען מען נישט מיט מענטשן. וואס זאל איך גיין פרעגן א מענטש, כ'האב כ'האב א פראבלעם, כ'האב געטון א א רשעות שטילערהייט, כ'האב איינעם פארטריבן, דו ביסט קעניג? גלייך ווערט א גאנצער, ער האט נישט געהאט מיט וועם צו רעדן איז ער געווארן מרה שחורה. האבן מיר אסאך שוין געשמועסט פון דעם, אז ווען א מענטש האט די זאך פון התבודדות, אז אפילו ער ווייסט טאקע נישט וואס צו טון, קודם געבט ער עס ארויס פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער העלפט אים נאכדעם, א מענטש מאכט אסאך התבודדות אויף א זאך, ס'קומט אים אויס אזוי צו טון, טוט ער עס נאכדעם. אונז דארף מיר יעצט גיין אהין און צוריק פון די מעשה, יעצט לאמיר גיין צו דעם אמת'ע בן מלך, וואס ער איז פארטריבן געווארן, און זיין טאטע, זיין פאלשע טאטע האט אים געגעבן אסאך געלט, און ער איז געווארן אזוי ברוגז אויף די אייבערשטער, פארוואס האט מען אים פארטריבן, איז ער געגאנגען האט אנגעפאנגען שיכור'ן, ער פלעגט גיין אין בארס יעדע נאכט, און ער פלעגט נאכדעם גיין טון עבירות. האלט מען דא דף רע"ו. און דער. יא, מ'האלט שוין דא, אדער כ'האב אויסגעלאזט א שטיקל? יענער איז צוריק געפארן, ער האט נישט געוואלט בלייבן דארט יעצט ביי די פלאץ פון די וואסער ווייל ער האט אנגעפאנגען ווערן מרה שחורה, איז ער אהיים געגאנגען און איינמאל איז ער אהיים געקומען אין פאלאץ, האט ער שוין אנגעפאנגען זיין פארנומען מיט די ארויסגעבן עקזעקוטיוו ארדערס, סאו מ'קען נישט יעצט טראכטן וואס ער האט געטון פאר 10 יאר צוריק, אזוי אז א מענטש איז פארנומען, א מענטש פארט וועקעישן הייבט ער אן טראכטן וואס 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 האב איך געטון דעמאלטס, וואס האב איך געטון דעמאלטס, קוקט אריין, מורא'דיגע מעשה, דף רע"ו. און דער וואס ער איז פארטוישט געווארן, דער אמת'ער בן מלך, ער האט געטון וואס ער האט געטון, האט אויסגעספענדט זיין גאנצע געלט. א מענטש גייט שיכור'ן, וואס א בחור האט געמאכט געלט בין הזמנים, האלא, צדיק! האסט א יא יא, ביסט יעצט צוריק געקומען אין ישיבה, וואס איז אזוי פאר'חלומ'ט? האסט געארבעט בין הזמנים, האסט אוועקגעלייגט געלט, וואס טוסטו מיט די געלט? שוין אויסגעטרינקען? נעבעך בחורים האבן נישט קיין שכל, געמאכט געלט, האסט געמאכט א 2000 דאלער בין הזמנים, האסט געמאכט 5000 דאלער בין הזמנים, וואס טוסטו? האסט דאך געארבעט א גאנץ ווינטער אין מצה בעקערי, שוין אויסגעברענט? א מענטש געט זיך א טרינק אן, גייט מען פארט אוועק אויף א שבת חברים, מען קויפט איין עסן, מען קויפט איין וויין מיט וואדקע, מען גייט זיך אויסטרינקען, מען גייט זיך אויסבלאזן, מען קומט צוריק, שוין, שוין אויסגעברענט די געלט, וואס יעצט? כ'בין א אנזעצער. דער בן מלך, דער אמת'ער בן מלך, ער פלעגט גיין טרינקען, ער פלעגט גיין טון נעבעך עבירות, אמאל איז ער אליינס ארויסגעגאנגען זיך שפאצירן, אויך א מורא'דיגע זאך שמילי, מען האט טאקע חברים, מען פארברענגט, אבער אמאל דארף מען אליינס ארויסגיין שפאצירן, לעש אויס די פאון, לאז די חברים, באלד 10 מינוט ארום קומסט צוריק, גייסט אביסל שפאצירן, טרעפסט דיך א וואסער, טרעפסט ביימער, און הייבט אן א מענטש טראכטן, וואס? וואס טו איך דא אויף די וועלט? דא מענטשן וואס ווערן אזוי אנטוישט ווען די גאנצע לעבן איז א פרענד, מען ווערט נאכדעם אזוי דיסעפוינטעד, א מענטש האט אלעס פארציילט פאר עפעס א געוויסע מענטש, דער מענטש מאכט אפ איין טאג, איך קוק אהער, אונז קען מען מער נישט רעדן, ווייל איך האב דאך מיין משפחה און די עפעקטס, דער מענטש פילט ער גייט, ער וויל קאמיטן סוסייד, דאס הייסט. לעצטע 5 יאר פארצייל איך דיר יעדן טאג מיינע מחשבות מיט מיינע feelings, און יעדע מאל ווען איך בין down, און יעדע מאל ווען איך בין depressed, און יעצט ווילסטו שוין נישט רעדן צו מיר? וואס הייסט? אונז זעמיר דאך אזוי נאנט געווען. ער זאגט, איך קען נישט. מיין מאן האט געזאגט אז איך קען שוין נישט רעדן צו דיר. אדער מיין רב האט געזאגט אז איך קען שוין נישט רעדן צו דיר. מענטש בלייבט אליינס. מענטש בלייבט אליינס. ס'איז דאך מעשה בכל יום. ווי מענטשן מוזן, אונז זעמיר זייער נאנט איינער מיטן צווייטן, אבער קוק אהער, איך זע אז מיינע קינדער הייבט זיך אן חבר'ן מיט דיין קינד, דיין קינד טויג עפעס נישט, אונז מוז מיר, family משפחה, family friends איז דא. יעצט מוז מען זיך יעצט אביסל, וואס הייסט איך בלייב אליינס? יא, א מענטש איז אליינס. איז א מענטש דארף גיין אביסל מאכן התבודדות, רעדן צום אייבערשטן, פארציילט דער רבי אמאל איז ער געגאנגען, איך מיין אז מער פארלערנען די מעשה, ניין? נישט יעדע שורה stop ן. אמאל איז ער ארויסגעגאנגען שפאצירן, און ער האט זיך צוגעלייגט, האט ער אנגעפאנגען טראכטן, וואס האט זיך מיט אים געטון? ער האט אנגעפאנגען צו טראכטן, וואס האט דער אייבערשטער מיט מיר געטון? בין איך דער בן מלך? קומט מיר בוודאי נישט דאס. און אז איך בין נישט דער בן מלך, קומט מיר דאס אויך נישט אז איך זאל זיין א פארטריבענער. האסט עס דא, דף רע"ו? דערנאך האט ער זיך מיישב געווען, הער אויס א מורא'דיגע השגה וואס א מענטש קען צוקומען, און נעבעך אז ס'איז יא אזוי, אז דער אייבערשטער קען יא אזאנס טון, אז מ'זאל פארטוישן א קינד אין א family, אזאנס זאל מען טון, איז פאסט עס פאר מיר אז איך זאל זיך אזוי פירן? קערט עס, דף רע"ז, קער איך זיך מיך אזוי צו פירן? איז רעכט וואס איך האב געטון? שטייט מיר דאס אן אז איך זאל זיך אזוי פירן, גיין טרינקען און גיין טון עבירות ווייל מענטשן האבן געטון א עוולה? ער האט אנגעפאנגען צו האבן צער, ער האט אנגעפאנגען חרטה צו האבן אויף די מעשים רעים וואס ער האט געטון. דערנאך איז ער אהיים געגאנגען, די ווייטער גענומען צום טרינק. וואס שטייט דא? זייער אסאך בחורים היינט, זייער אסאך מיידלעך היינט, ווילן אפלאזן אידישקייט, ווילן נישט וויסן פון תורה און מצוות און מעשים טובים, ווייל זיי האבן זיך געטראפן מיט שלעכטע מענטשן אין די יוגנט. זייער אסאך מעשות. ווער ס'רעדט נישט מיט בחורים, ווער ס'רעדט נישט מיט מיידלעך, ווייסט עס נישט. אה, מאכסט משוגע, אה, בע, בע, molester, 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 א גאנצע טאג רעדסטו molester ן, וואס מאכסטו משוגע? רבי איד, וואס זענט איר עוסק? וואס טוסטו? ביסט א businessman? גיי ווייטער פארקויף Amazon סחורה. דו רעדסט מיט בחורים? דו ווייסט וואס בני הנעורים גייען דורך? דו ווייסט וואס יונגלעך גייען דורך? דו ווייסט וואס בחורים גייען דורך? דו ווייסט וואס מיידלעך גייען דורך? דעמאלטס וואס רעדסטו? טו נישט, טו נישט. טו נישט, לייג זיך. דו ווייסט וואס קינדער גייען דורך? א קינד, א בחור, א מיידל, ווען ער טרעפט זיך מיט א רבי, א teacher, א רעבעצן, א ראש ישיבה, א רב, וואס נאכדעם ווערט ער געוואר אז דאס איז א שפיל. זייער רחמנא לצלן בא'עוול'ט, רחמנא לצלן וויפיל מעשות הערט מען אפילו היינט אז א ישיבה מאכט זיך צו און מען ווערט געוואר אז די ראש ישיבה אליינס ער טוט שמוציגע עקלדיגע מעשים מיט בחורים. וואס דארף יעצט דער בחור טון? א בחור קומט אין ישיבה, קוקט אן דער ראש ישיבה, ער דארף זיין מיין role model הייסט עס, מיין וועג ווייזער, מיין sample, מיין דוגמא, מיין ביישפיל, וויאזוי מען דארף דאווענען, וויאזוי מען דארף לערנען, ער האקט אויפן שטענדער פון רעדט פון תאוות עולם הזה, און ער רעדט פון די אלע, ווייסט א מענטש דארף זיך אפשיידן פון תאוות עולם הזה, נאכדעם ווערט ער געוואר אז דאס איז א fake phony זאך, און ער טוט אליינס שמוץ. דאן האב איך געווען אין ישיבה, אלע בחורים ארויס לתרבות רעה. אלע בחורים, ממש מ'האט געראטעוועט אפאר בחורים זענען געבליבן ערליכע אידן. דו קומסט פון א ישיבה, אויך איז די זעלבע מעשה, מ'האט עס אליינס פארציילט, קען זיין דו שעמסט זיך שוין. דו קומסט אויך פון א ישיבה, דער ראש ישיבה, הערסט? דער ראש ישיבה פארט אויף פלארידע מיט בחורים. ער האט די ווייב און קינדער אינדערהיים, ווען דער ראש ישיבה פארט כאטשיג, איך ווייס ער איז געפארן אויף מירון, ער מאכט א נסיעה צו מקומות הקדושים. און די בחורים גארנישט, די בחורים זיי שלאפן. און מען נעמט ארויס צוויי rooms, דער ראש ישיבה שלאפט נאר מיטן בעסטן תלמיד אין איין room, און גולמות גייען מיט, גארנישט, און די אנדערע בחורים אין א אנדערע room. וואס? איך הער גוט? און גארנישט, האסט פאר קיינעם נישט פארציילט, ביסט צוריק געגאנגען אין ישיבה. יא צו ניין? יא צו ניין? יא, צוריק געגאנגען אין ישיבה. פרעג דיך, ס'איז א נארמאלע זאך? מיר גייט נישט, מיר אינטערעסירט אפילו נישט וואס איז געווען אין צימער. זאל ער זיין א ערליכע איד. וואס? ס'שטינקט. דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך. וויפיל האט די טאטע געצאלט שכר לימוד פאר דיר חודש'ליך דארט? שומו שמים, א בחור ווערט נאכדעם געוואר, דא דא א בחור, היינט געווען, היינט געדאווענט דא שחרית. אפגעלאזט גאנץ אידישקייט וועגן דעם. ברוך השם ער איז אריינגעקומען אין ישיבה, געהערט א שיעור, האט אנגעפאנגען לייגן תפילין, היטן שבת. ער זאגט מיר, איך האב אפגעלאזט גאנץ אידישקייט, לאז מיך אפ. איך בין געווען דער נאנטסטער תלמיד, דער פרומסטער בחור אין ישיבה. דער בחור דער ראש ישיבה נעמט מיך פארן וועקעישן, ער גייט מיט מיר אין טירער. דער ראש ישיבה גייט מיט אזא קאפל, אזוי צוגעדעקט פון דא ביז דא, אזא קאפל האט ער. פאות ביז די מיטן פון זיין בויך. גרויסע ערבל אז דו קענסט דיך אריינזעצן דא. א גארטל, אזא דיקע גארטל. פעיק, פאוני. יונגע בחורים, נישט קיין בחורים, נשמות. נשמות פון די אייבערשטער קומען אין ישיבה לערנען תורה. און איך דארף זען מיין ראש ישיבה טוט עבירות? נאכדעם וואס זאל איך טון? געט ער א קוק אויף די גאנצע זאך אז ס'איז א ליגנט. חסידים איז א ליגנט. נעבעך זייער אסאך יונגע לייט, יונגע פרויען, חסידים איז א ליגנט. ס'דא וואס געבן ארויס בוקס קעגן חסידים, חסידים איז א ליגנט. האסט געטראפן מענטשן וואס זענען נישט נישט גוט, מיינט דאך נישט אז חסידים איז א ליגנט. ווייל איבעראל איז דא מענטשן וואס טויגן נישט. ס'איז א פראבלעם אז מ'מאכט א שווייג פון דעם, און מ'רעדט נישט פון דעם, און אלעס גייט ווייטער אן, און דער האט א, ער האט נישט מצליח, די ישיבה האט זיך פארמאכט און געעפנט א בית מדרש. יא? כ'זאג גוט? געעפנט א בית מדרש. קען נישט? שוין אויך פארמאכט. אבער איין זאך האט ער געשריגן אין ישיבה, הא, קענסטו גיין צו יואלי ראטה. דאס האט ער געוואוסט צו שרייען. יעדע מאל, יא, גיי צו, גיי צו ראטה. דאנק דעם אייבערשטן ביסטו אנגעקומען דא. איך האב דיך נישט פארפירט. איך וויל נישט פארן מיט דיר אויף פלארידע. איך בין נישט געווען אין טירער און איך מתפלל יעדן טאג אז איך זאל קיינמאל אין מיין לעבן נישט אפילו וויסן וואס דאס איז. איך רעד אזוי פון מאוויס אז קען זיך אפילו דאכטן אפילו אז איך בין אז איך ווייס וואס דאס איז. איך זאג עס נאר וואס איך האב געהערט פון מענטשן. שקויעך אייבערשטער אז איך ווייס נישט וואס דאס איז. דאנק דעם אייבערשטן. איך פרעג אסאך מאל איבער נאכאמאל מענטשן, זאג מיר נאכאמאל טאקע אזוי און אזוי ווייל איך רעד אזוי מיט אזא שטארקייט, וויל איך נישט זיין קיין קיין סתם רעדן אין זאכן ס'הייבט זיך נישט אן. אזוי איז יא, אזוי איז אזוי איז א מאווי? יא אזוי איז א מאווי. שקויעך אייבערשטער. איך דארף אסאך תשובה טון, איך דארף אסאך בעטן דעם אייבערשטן צו זיין אן ערליכע איד, אבער איך וועל דיך נישט פארפירן. אביסל שכל האב איך, דאס דארף מען נישט זיין קיין גרויסער מענטש פאר דעם. פרעג א צווייטער בחור, זאגט ער מיר דער ראש ישיבה פלעגט גיין מיט די מיוחסים אליינס אין מקווה. וואס? ביסט משוגע? ווי קיינער האט עס נישט געכאפט! וואס? ביסט משוגע? יעצט איז די מקווה פארשפארט, די ישיבה איז מיט צוויי, דו ביסט משוגע? זאל משה רבינו דיך הייסן אליינס אריינקומען מיט דיך אין מקווה, ביסט ביסט צודרייט? אבער איך ווייס אליינס נישט, איך בין א יונגע בחור און אונז זעמיר געווען אזוי פון דעם ראש ישיבה אינפלוענס, אונז האמיר דאס נישט געקענט אליינס אויספיגערן. פרעג איך וואס? ביסט משוגע? איך האב דא געהאט א בחור פון א צווייטע ישיבה, און די ישיבה שטייט נאך, עס איז א חידוש אז עס שטייט נאך, א חידוש אז עס שטייט נאך. דער מנהל, מען פלעגט פארן אויף טריפס, האט ער ליב געהאט צו זיצן צווישן די בחורים אין די פיפטין פעסענדזשער ווען, און האט זייער ליב געהאט צו לייגן זיינע הענט אויף די בחורים, און פלעגט, ער האט געפילט אז א פינטעלע אויף א בחור איז צוריק האט ער עס אראפגעקראצט. וואס? דו ביסט משוגע? יא, עולם גולם בחורים זיצן און דער מנהל קראצט אראפ פינטעלעך. דו ביסט משוגע? איך בין משוגע? די ישיבה שטייט היינט, ס'איז דא אין ניו יארק, מען צאלט 3000 דאלער פאר א בחור שכר לימוד. זאגט ער דער האט א פרייוועט אפיס אין די זייט וואס מען קען נישט צוקומען אהין, און איינמאל האט ער אים אריינגערופן און געזאגט, קוק לייג דיך אראפ אויפן טיש, ביסט א מיוחס. און איך פרעג אים, דער בחור אליינס האט זיך האט זיך געשעמט עס צו פארציילן, ער האט עס נישט פאר מיר פארציילט פריוואט, מ'איז געזיצן אין קענטין אין קעמפ ביינאכט, ס'איז שוין נישטא קיין בחורים דא וואס האבן עס געהערט, איינער פון דא איז נאך געזיצן אין קענטין און געהערט די מעשות? דו ביסט געזיצן אין קענטין און געהערט מעשות? דער בחור זאגט, אונז האבן אזא פחד צו רעדן, ער האט שוין נישט געלערנט א יאר צייט דארט, אבער און זאג איך אים, און זאג איך, כ'האב מיך אראפגעלייגט אויפן טיש. זאג איך, ביסט משוגע? איך זאג, איך ווייס נישט, איך בין אזוי נאנט, אין די ישיבה וויל מיך פלעין אפכאפן. דו ביסט משוגע? און די ישיבה שטייט נאך. א אז איך זאל כאפן א נערוון צאמבראך און וועלן לייגן מיין הענט אויף דיר, זאלסטו מיר געבן אזא פוש כ'זאל פליען. ס'קען פאסירן אז איך כאפ א נערוון בראך, ווייס איך אויך נישט. אבער דו מוזט דאך אנגרייטן מענטשן אויף דעם. א ראש ישיבה, א מנהל, א זיידע, א באבע, האלט די הענט אויף דיין שויס. האסט א שויס? האלט די הענט אויף דיין שויס. וואס לייגסטו ארויף די הענט אויף מיין שויס? העי, גארנישט. מען רעדט נישט פון דעם. וואס וואס דארף מען, וואס דארפסטו רעדן? איינער שטעלט מיך אפ אויפן גאס, עפעס א רב דא. ער זאגט מיר, איך הער דיינע דרשות, זייער שיין, אבער וואס דארפסטו זיך רעדן פון פגם הברית? יעדער האט א פראבלעם, און שוין, וואס? אזוי ווי מען האט א פינטל אויף די נאז, זאגט ער מיר, וואס דארפסטו צו קראצן זאל רינען? לא, שוין. איך יא, גערעכט, גערעכט, איך, וואס, יא, טאקע אזוי, שוין. אקעי, איך זע אז דו פארשטייסט, זאג איך אים, יא, יא, פון היינט און ווייטער, טאקע. שוין, וואס גיי איך טענה'ן מיט דיר? און איך זאל נישט רעדן צו מיינע קינדער, אנגרייטן מיינע קינדער זאלן זיין ערליכע אידן, אנגרייטן מיינע בחורים זאלן זיין ערליכע אידן. ס'איז דא קראנקע מענטשן אין מקוואות, קראנקע בחורים נעבעך אין מקוואות, זיי חלומ'ען זיי קענען זיצן דארט א שעה, צוויי, גייט פון שאוער צו די בור, פון די בור צו די שאוער, פון די שאוער צו די בור, קוקט און קומט און גייט, האלט שוין אינמיטן אנטון טוט זיך צוריק אויס, ער לויפט נאך דעם, ער לויפט נאך אים, נו, קראנק! ס'איז דא א זאך איינער זאל דיך צורירן? ס'איז דא א זאך איינער זאל לייגן זיין הענט אויף דיר? דו ביסט משוגע? איך האב דא געזונטע בחורים, בחורים וואס ווילן חתונה האבן. דו ביסט משוגע? דו וועסט לייגן די הענט אויף מיר? איך האב דא געזונטע בחורים, בחורים וואס ווילן חתונה האבן. א בחור זאל האבן א תאווה צו זיך אנכאפן א צווייטן בחור? דאס איז דאך א קראנק, עס איז דאך א מחלה, גיי צו א דאקטער זאל דיך אויסהיילן. דו קענסט נישט חתונה האבן. די אייבערשטער העלפן ס'וועט קומען די ריכטיגע טאג, וועסט טרעפן דיין שידוך, און דו וועסט האבן א שיינע לעבן. יא, דאס איז א געזונטע זאך, אבער וואס איך טו, איך גיי אויפן גאס, איך ווער משוגע, איך וויל קוקן אויף מיידלעך. זאג איך, געזונט ביסטו, יעצט דארפסטו זיין ערליך. דאס איז די נאטור פון א געזונטע איד, א געזונטע מענטש. אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט. א בחור זאל האבן א גליסט צו א מיידל, א מיידל זאל האבן א גליסט צו א בחור, און נאר דא צווישן די מיידלעך די זעלבע שמוץ. דארפסט מתפלל זיין צום אייבערשטן אז דער אייבערשטער האט געהאלפן אז דו ביסט געזונט, און דו האסט זיך נישט געלאזט פארפירן פון דיין ראש ישיבה, אז דיין מאן, דיין כלה זאל זיין געזונט, ווייל דו קענסט דאך זען נאך די חתונה מיט די, דו האסט נישט קיין ווייב. יעדער וועט דיך מקנא זיין ווי שיין זי גייט אנגעטון, אבער זי דארף א צווייטע מיידל. ס'איז מעשה ארץ מצרים. דאס איז א פשוטע מחלה, א פשוטע, ס'איז נישטא קיין רפואה פאר דעם. איך פרעג דעם בחור, וואס, ביסט ארויף אויפן טיש? יא, כ'בין ארויף אויפן טיש. יעצט איז מען געזיצן דארט ביינאכט, געדענק איך נישט צו לאכן, צו וויינען. גארנישט. ואין פוצה פה, גארנישט, ס'איז גארנישט, אלעס פיין און וואויל. וואס, דו ביסט אריין דארט אין ברסלב? ווייסט נישט ברסלב איז פאר דיר. ברוך השם. האט די אייבערשטער געהאלפן אז אונז האמיר א קליינע ווינקל וואס מען קען מחנך זיין די קינדער, קינדער זאלן וויסן יעדע זאך וואס איך דארף בעט איך דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיר, די ערשטע זאך וואס א בחור דארף בעטן, באשעפער איך וויל חתונה האבן, איך וויל זיין ערליך, איך וויל האבן מיין לעבן, איך האב נישט קיין כח זיך ארום צו דרייען ווי א נאר, זיך דרייען און דרייען און דרייען, איך וויל חתונה האבן, אויך א מחלה ביי בחורים, ער וויל נאכנישט חתונה האבן, איך דארף קודם ארום פארן אין די וועלט, וואו וועסטו ארום, וועסט דיך ארום פארן מיט דיין ווייב. נאך אביסל וועסטו חתונה האבן, וועסט פארן מיט דיין ווייב, ס'קאסט נישט מער, ס'קאסט ס'קאסט ווייניגער מיט א ווייב ווי אליינס, ווייל דער רבי זאגט די גאנצע געלט קומט די זכות פון די ווייב, א בחור קען נישט פארדינען קיין געלט, אז זעסט א בחור פארדינט צו סאך געלט, עט ער עס פארלירן אזוי ווי ער האט עס באקומען. אזוי זאגט דער רבי, ביי אונז איז נאר דא וואס די אייבערשטער זאגט, רבא זאגט אין די גמרא, זאגט דער רבא אין בבא מציעא, ער האט געזאגט פאר די מענטשן פון מחוזא, זייטס מכבד ענקערע פרויען, עט עטס ווערן רייך. שוין. עס קען קיינער נישט אוועקבלאזן, אזוי זאגט דער רבי, די זכות פרנסה, די געלט, די עשירות קומט בזכות פון די פרוי, אנשטאט זאלסט חתונה האבן חתן, און זאגן פאר דיין ווייב, יא, נאכאמאל דארפסטו געלט, און נאכאמאל דארפסטו געלט, און נאכאמאל דארפסטו א קלייד, די געלט ברענגט צו, די געלט ברענגט צו, איך רעד נישט טאקע ווען זי גייט ארבעטן. ווייסט דו, דו קענסט דאך זען אין די גאסן דא צופרי ווען דו קומסט אין ישיבה, ווי ווייבלעך די מענער פאפן נאך. איים סארי פאר מיין לענגוויטש, ביי מיר דאס שוין אויך נישט קיין איידל גערעדט, איך האב נישט ליב די ווארט, אבער דאס טוסטו. דו נישט שלאפסט, פאפסט אין ווייסן טאג אריין, ביז אינמיטן טאג. און זי לויפט מיט נשמה, הער די שייטל איז נאכנישט מסודר. קוים געקענט אביסל אנשמירן די פנים, אביסל אויסקוקן אביסל ארנטליך, לויפט! ווייל באלד פארלירט זי איר דזשאב, דארף לויפט מיט א קינד צו א בעיביסיטער מיט די קערידזש, לויפט אין אפיס זיצן. ווייל איר מאן לערנט אין כולל. אזוי מאכט מען? איר מאן לערנט אין כולל. ס'איז א נס, די כולל האט באקומען היינט שוין דא די פעיפערס, נו. דבר יום ביומו, גוט מארגן, א גוט יאר, מען נעמט דאס און מען איז מעיין אין דעם א גאנצן טאג, מען קוקט אהער, מען קוקט אהין, שוין קאל דעם נאמבער, שוין קאל דעם נאמבער, מעורר זיין, אלעס אהער אהין, אה, ער לערנט אין כולל. ווען דו לערנסט די סדר דרך הלימוד, לערנט ער סאך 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 מער ווי א אינגערמאן וואס זיצט אין כולל, ער האט אפשר ארויסגעכאפט א שעה אין טאג. ווען א מענטש לערנט אויפן סדר דרך הלימוד פון רבי'ן, קען ער גיין ארבעטן א גאנצן טאג, ברענגען פרנסה, און אויפן וועג צום ארבעט לערנט ער א קליינע משניות, אין ארבעט האט ער אביסל צייט זאגט ער אביסל תהלים, אויפן וועג אהיים פון ארבעט איז ער אביסל מעביר סדרה מיט א חומש, שוין בין הפרקים בין הסדרים האט ער שוין מער געלערנט ווי איינער וואס זיצט א גאנצע טאג און ער קומט און ער גייט און זיך מסדר, קען נאך נישט שטיין האט נאך נישט קיין באקוועמע בענקל, דארף נאך קויפן א קישן פאר די בענקל, שוין, שוין געקויפט א קישן פאר די בענקל, אה, יעצט דארף ער קויפן עפעס א. אה, ער דארף האבן א ספעשל גלעזל ווי צו טרינקען. שוין, האט שוין א גלעזל, יעצט דארף ער קויפן א ספעשל ספר. ווילאנג ער האט נישט די סארט שלחן ערוך, ער קען נאכנישט געהעריג מסדר זיין. יעצט וואס איז יעצט היינט אנהייבן? מען הייבט אן זונטאג. איי, פאריגע וואך זונטאג האט געזאגט ראש חודש, אבער ראש חודש איז אינמיטן די וואך, ווען? מיטוואך דאנערשטאג? קודם מיטוואך דאנערשטאג לאמיר זיך אביסל אומקוקן, און מען רופט עס אפילו, וויאזוי רופט מען עס אין ישיבה? טומל דעי. די ערשטע טאג, קודם, קודם טוט, עס טומלט זיך, מען קומט קוקן וויאזוי דאס מדרש זעט אויס. זונטאג איז מען אנהייבן לערנען, זונטאג קען מען נישט לערנען, זונטאג איז דאך אביסל, זונטאג איז א שווערע טאג אנצוהייבן, ס'איז, אפילו אין די גמרא זעט מען אז מ'האט נישט געפאסט אין בית המקדש די אנשי המעמד, שלישי ליצירה, ס'איז א שוואכע טאג, מאנטאג, מאנטאג איז ער צופעליג אויפגעשטאנען שפעט, היינט איז א געהארגעטע טאג, ס'איז א געהארגעטע טאג, מארגן. מארגן איז א חברותא, ער האט אפוינטמענט, שוין געזאגט צוויי וואכן צוריק אז דינסטאג דעמאלטס קען ער נישט קומען ווייל ער דארף גיין מיט זיין קינד מאכן עפעס א עקסרעי דארף ער ער קען נישט קענען זיין. נו מיטוואך זאל אנהייבן וואס? מיטוואך זאל אנהייבן די זמן? זונטאג, נעקסטע וואך זונטאג וועט מען געהעריג אנהייבן. דו לאכסט? איך קום פון דארט! איך קום פון דארט! דארט ווי דו ווילסט גיין, איך קום פון דארט! לאכסט? וויאזוי איך לייג עס אראפ, דער ראש ישיבה לייגט עס גוט אראפ, ס'איז אסאך בעסער, גיי קוק עס, גיי לעב מיט דעם, לעב מיט די מציאות. שבת קומט און גייט, קוקט אריין א צעטל, מעיין אביסל א ספר, א מענטש הייבט אן סדר דרך הלימוד, דארף שוין קיינעם נישט, יעדן טאג אביסל חומש, יעדן טאג אביסל משניות, די וואך גייט צוויי סדרות, נו, גייסטו כאפן דאנערשטאג, פרייטאג, סדר טהרה, תזריע מצורע, ווי הייבט מען אן? נעקסטע וואך, נעקסטע וואך הייב איך אן. הייב אן זונטאג ביז שני, מאנטאג ביז שלישי, א וואך וואס מען וויל האבן א געבענטשטע וואך, מוהרא"ש שרייבט אין אשר בנחל, א געבענטשטע וואך איז אז מען לערנט חומש יעדן טאג, און אז מען לאזט עס איבער אויף פרייטאג און נאכדעם איז מען נישט מעביר סדרה, עסטו זען דו'סט עפעס פארלירן יענע וואך. עפעס עסטו פארלירן, עפעס עפעס א שאדן עסטו האבן. חומש רש"י, דאס איז די אינשורענס פאר די וואך. אינשורענס פאר די וואך. העלט אינשורענס, פייער אינשורענס, קאר אינשורענס, בגדים אינשורענס, טעלעפאון אינשורענס. יא, איך וויל נישט פארלירן מיין געלט, איך וויל האבן א געבענטשטע וואך. ווי לאנג נעמט די אינשורענס? איך האב דיר געבעטן זאלסט מיר געבן יעצט אכצן הונדערט דאלער פאר די מוסדות. גייסטו מיר זאגן איך האב דיך אפגעפאפט. ראש ישיבה האט מיר געבעטן נאכאמאל געלט און נאכאמאל געלט, איך האב דיך אפגעפאפט, וואס האב איך דיר געבעטן? איך האב דיך אויסגעפאפט? וואס קען איך דיך אויספאפן? וואס איז די מערסטע וואס איך קען דיך אויספאפן? איך האב אריינגענארט אין דיר א משניות. האסט דורכגעזאגט משניות, נו, ביסט אוועקגעגאנגען שוין. מען האט מיך אפגעפאפט, וואס האב איך דיך אפגעפאפט? דאס קען קיינער נישט צונעמען פון דיר, וועסט ארויפקומען אויבן אין הימל וועסטו זען, דאס איז דיין משניות, שטייט אין מדרש, שטייט אין, ביסט דאך א ליובאוויטשער, ביסט א חבדסקער, קוק אריין אין שלחן ערוך הרב. קוק אריין אין שלחן ערוך הרב, וואס שלחן ערוך הרב שרייבט אין הלכות תלמוד תורה, יעדע זאך וואס א מענטש איז זוכה און ער לערנט בזה העולם, אפילו ער פארשטייט נישט, עט ער זוכה זיין צו לערנען אויבן מיטן אייבערשטן אויף יענעם וועלט. נו? וויפיל מאל שרייבט די פריערדיגע רבי? ווייסט אפילו נישט ווער דער פריערדיגער רבי איז געווען? דער ריי"צ ווייסט דאך יא, ביסט דאך יא א שטיקל חבדסקער. אין דעם זיין ספר פון היום יום, לערנסט היום יום יעדן טאג, האט ער ארויסגעגעבן א ספר יעדן טאג היום יום. פריערדיגע חסידים, איך דענק שוין נישט די לשון, אסאך מאל, פריערדיגע חסידים, פריערדיגע בעלי בתים, האט מען שטענדיג געזען מיט א משניות'ל מיט א תהילים. אזוי אזוי אפאר מאל איז דא אין אינעם ספר היום יום, פריערדיגע פשוטע בעלי בתים זענען שטענדיג געגאנגען מיט משניות און געזאגט משניות, פרקים משניות געזאגט. נו, ביסט דאך א חבדסקער. נו נעם, נעם א פרק משניות, נאך א פרק משניות. דאס איז דאך די אלף בית פון חסידות, נאך פאר מען הייבט אן רעדן חסידות, נאך פאר מען הייבט אן רעדן פון זיין א למדן און א חסיד. דאס איז דאך פשוט די אלף בית, זאגן, דורכזאגן משניות, דורכזאגן חומש. דאס יא, חת"ת זאגסטו, יא, אביסל חומש יעדן טאג, אביסל תהלים, אביסל תניא. פיין, נעם לייג צו אביסל משניות, לייג צו אביסל גמרא. דאס דו זעסט אז אז בחורים גייען ארויס און ווילן נישט וויסן פון קיין אידישקייט, זיי זענען נישט שולדיג. ער זאגט חסידים איז א ליגנט. דו ווייסט וויפיל בוקס איז דא קעגן קעגן חסידים? פון חסידים. פון חסידים. אייבערשטער זאל אפהיטן, טאר עס נישט ליינען. אבער פון וואס, יא, וויפיל בוקס איז דא? וויפיל בלאגס, וויפיל באשרייבונגען איז דא? קעגן חסידים, אז די ליגנט וואס דא, וואס איז די ליגנט דא ביי חסידים? דו האסט געטראפן מענטשן וואס האבן דיך אומגליקליך געמאכט, דו זע יעצט צו ווערן אן ערליכע איד און זיין דבוק צו די אייבערשטער, און דו וועסט ווייזן פאר די מענטשן, קוק, עטס וועטס האבן ענקערע עונש און איך האב מצליח, עטס האטס מיך געוואלט ענדיגן מיין לעבן און קוק אן, איך האב א שיינע לעבן. דאס איז די מעשה פון די בן מלך און די בת שפחה וואס האבן זיך פארטוישט. ער איז קודם געגאנגען טרינקען, ער איז געגאנגען קודם טון שמוץ, אזא זאך? מען האט מיך פארטריבן, מענטשן האבן מיך אביוזד, מען האט מיך ארויסגעווארפן, איך בין דאך די אמת'ע בן מלך, און אפילו לאמיר זאגן איך בין נישט די אמת'ע בן מלך, איך בין די בן השפחה, פארטרייבט מען מיך, מען ווארפט מיך ארויס פון ישיבה, רחמנא לצלן, איז וואס? אז דיין משגיח האט דיך ארויסגעווארפן פון ישיבה איז וואס? גייסטו יעצט פארן אויף תל אביב טון עבירות? וועם האסטו געסטראשעט? וועם האסטו אפגעטון? דו וועסט יעצט דארפן נעבעך אסאך ארבעטן אין לעבן זאלסט האבן א פרייליכע לעבן. תשובה טון, דער אייבערשטער נעמט דיך היינט צוריק. אבער דאס גייט שוין מיט מיט א מענטש, און ס'ציט אראפ, ציט דעם מענטש נאכאמאל, קום נאכאמאל, קום נאכאמאל, אויף תל אביב, איך ווייס נישט, נו, גיב מיר די, זאג נישט די אדרעס אויך דא, איך וויל נישט מ'זאל אהינלויפן. נו, איז נישט פשט אז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער נעמט מיך נישט אן, נאר דער אייבערשטער נעמט דיך צוריק. אויף די סעקונדע וואס דו טוסט די עבירה, רבונו של עולם וואס זאל איך טון? איך בין אראפגעפאלן. אבער דו וועסט שוין דארפן אסאך זיך גראדזשענען אין לעבן, ווייל דאס ציט, און ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען, אזוי ווי ס'מאכט פרייליך א מענטש א עבירה, פארקערט נאך אן עבירה, אז א מענטש גייט לאמיך נאר גיין קאסטן עפעס עבירה, לאמיך נאר גיין קאסטן אביסל וויאזוי ס'פילט וויד, זייער גוט, איך זאג דיך אפן וויאזוי ס'פילט. האסט אמאל גענומען פעינקילער? איינער פון ענק האט אמאל געהאט קאפ וויי? האסט גענומען טיילענאל האסט געפילט בעסער? יא? האסט געהאט מער מער ווי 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 קאפ וויי ציין ווייטאג? האסט קיינמאל נישט גענומען א האסט געהאט א שטארקע משוגענע ווייטאג עפעס וואס טיילענאל האט נישט געהאלפן האסט געדארפט נעמען טיילענאל קאדין? עדוויל? נאכדעם דער אייבערשטער זאל אפהיטן איינער איינער איז אין שפיטאל מ'מאכט אים אפערעישן העלפט שוין נישט די עדוויל מיט קאדין דארף ער נעמען נו? ווער ווייסט? פערקאסעס, מערפין, מארפין, איך ווייס ווי ס'הייסט. אה, פארסט ארויף אין האנאלולו. איך געדענק נישט מער געדאכט ווען איך בין געווען אין שפיטאל, איך האב געמיינט איך ווער, איך גיי שטארבן יעדע מינוט. און ס'נעמט צייט ווילאנג די טעסטס קומען צוריק, מ'דארף וויסן בכלל וואס דו האסט. קודם גייען זיי מיר ברענגען אביסל פעינקילער. און און איך הער שוין ווי זיי זאגן דארט, דו קענסט נישט דעם ראש ישיבה, אז דו האסט אים געגעבן פעין קילער, ער וויל, ער גייט גלייך צוריק גיין אין ישיבה, ווייל איך איך ליג אין בעט טויט, וואס צוריק גיין אין ישיבה? איך קען נישט צוריק גיין אין ישיבה. און איך זע ווי זיי זיי מאכן מיט די נידל, און איך זע ווי ס'פארט אריין די ווייסע מילך, די ווייסע מעדיקעישן, און נאך 2 מינוט, כ'האב געפילט אזוי גוט, און איך זאג אים איך וויל צוריק גיין אין ישיבה, די בחורים ווארטן אויף מיר. איך וויל נישט דא בלייבן, און איך הער ווי זיי זאגן מען קענסט נישט, דו מוזט דא ווארטן, דארף די דא, צוריק קומען די טעסט, דו האסט א, שוין עס איז געפלאצט א קישקע, מען דארף עס ארויסנעמען, דארפסט שוין בלייבן דא ליגן א וואך צייט, אבער פעינקילער, שוין, פאר איך גיי אהיים געבט מיר די דאקטער א גאנצן באטל פון דעם, קום אהיים, איך מיין איך שטארב, האב איך גענומען א פעינקילער, פערקאסעס, וואו! נאך אפאר מינוט ביסט ממש אין גן עדן, און איך הייב אן טראכטן א מינוט א מינוט א מינוט, איך גיי נישט נעמען נאך א שטיקל פון דעם, איך גיי מיך נישט צוקלעבן צו דעם, איך גיי נעמען יעדע יעדע פאר שעה אזאנס, איך גיי דאס נישט וועלן סטאפן, איך גיי נאכדעם ווערן א דראג דראג עדיקט. איך האב עס אוועקגעווארפן, איך האב געהאט שווערע יסורים פאר 2 טעג, איך האב עס דורכגעפייט, לאז מיך אפ, דארף עס נישט האבן. נו, א מענטש וויל נאר קאסטן. איך קען נישט תשובה טון? אוודאי קענסטו תשובה טון. פארקערט, איך ווייס אפילו נישט זאלסט האבן אפילו אויבן אין הימל עפעס א עונשים, דו וועסט אזוי דורכגיין דא אזעלכע עונשים דא אויף די וועלט, אז דו וועסט ארויפקומען אויבן גייסטו גלייך אריין אין עולם האמת. גלייך אריין אין גן עדן. אבער א מענטש וואס א דראג עדיקט גייט דורך, אדער א מענטש גייט, איך וויל נאר איינמאל גיין קאסטן א שמוץ, וויאזוי ס'קאסט, איך גיי עס נישט טון, איך גיי תשובה טון, פיין, די אייבערשטער וועט דיך צוריק נעמען, אבער דו וועסט ליידן דא אין לעבן, ווייל מען קען נישט ארויסגיין, די גמרא זאגט, א מענטש טוט די עבירה די ערשטע מאל, ס'קלאפט די הארץ, די צווייטע מאל, שוין ווי א היתר, די דריטע מאל שוין ווי א מצוה. דאס זאגט מען נאך פון די הייליגע קאצקער. עבר ושנה, עבר ושנה נעשה לו כהיתר, וואס איז ביי די דריטע מאל? ער האט שוין ראיות אז עס איז נישט אזוי, כ'מיין פארקערט, ס'איז נאך א, ס'איז נאך א, ער פארשטייט שוין אז דאס איז, ביי אים איז עס נישט קיין עבירה, ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן נישט ווי אזוי מען טוט די עבירה אבער ער פארשטייט שוין. נעבעך און ער דארף זיך רייסן א גאנץ לעבן, מען פארלירט די ווייב, מען פארלירט די קינדער, מען ווייב, מען בלייבט איינער אליינס, איינער אליינס, א אינגערמאן פארציילט מיר ער האט געוואקט אויפן גאס מיט זיין ווייב, מיט זיינע קינדער, וואקט דורך נעבעך א האומלעס מענטש, קרוי בלוי, רינט אים פון די נאז, רינט אים פון די אויער, אזוי סאך וועקס האט געהאט אין די אויער, ס'איז אים ארויסגערינען פון די אויער, שוין אמאל געזען אזא זאך? ס'זאל רינען פון די אויער? רינט אים, שמעקט פון באמאכאכטס, מאכט אין די הויזן, און ער זעט אז יענער וואקט מיט די ווייב און קינדער, זאגט אים, האלא, קום אהער א מינוט, און הייבט אן רעדן צו אים אזא שיינע אידיש, ער נעמט ארויס א פיקטשער פון טאש, זאגט אים, א שיינע פיקטשער, זעסט די מיידל? א שיינע מיידל, דאס איז מיין טאכטער, און זעסט די קינד, דאס איז מיין, קיינער, זיי ווילן מיך נישט קענען, וואס זאל איך טון, ער האט אנגעפאנגען וויינען, האט זיך מיר געזאגט, איך זע דו וואקסט מיט א ווייב און קינדער, ס'גיסט זיך אים טרערן, איך האב דאס געהאט, איך האב נאר געוואלט טרייען אביסל דאופ, און איך בין געווארן, קוק מיך אן, און יעדן טאג וויל איך ארויסגיין פון דעם, איך קען מיך נישט ארויסזען פון דעם. ער האט געקאכט, מיר א עלטערע מענטש פון זעכציג יאר, וואקט אויפן גאס, קרוי בלוי שכול וגלמודו, א מענטש אליינס, אליינס אין די גאנצע, ס'דא א וועלט פון 7 ביליאן מענטשן, האט נישט מיט וועם צו רעדן, ער זעט א אינגערמאן מיט א לעכטיגע פנים, צופעליג די אינגערמאן איז א מפיץ, און ער האט זיך, און מיט א ווייב און קינדער, דיין ברודער האט מיר עס פארציילט. מיין ברודער שלום יוסף, שוין געהערט די מעשה, ער איז געווארן אזוי איבערגענומען, ער ווייזט אים א שיינע מיידל מיט א, וואס, דאס איז מיין טאכטער, ער האט דערווישט ערגעץ א פיקטשער, זיי ווילן נישט וויסן, דאס איז מיין טאטע, א דראגי אויפן גאס. דאס איז אז מען לויפט נאך איינמאל מען וויל נאר גיין קאסטן עפעס אן עבירה, מען קען נישט פון דעם ארויסגיין, מען קען נישט זיין קיין אויבער חכם, ניין א דזשוינט, דאס בלייבט נישט ביי דעם, ניין ניין דו קענסט מיך נישט, אזוי ווי איך האב נעכטן גערעדט, זאגן מיר אז דא שמוץ, שמוציגע קליפס, שמוציגע גארבידזש, איך וויל נישט ארויסזאגן די ווארט וואס דאס הייסט די סיריען מאוויס, און וואס שרייבט זיך אויף פארדעם, אז דו וועסט קוקן, האסט מיר נעכטן געזאגט אפן דא. זאג עס נישט נאכאמאל, ווייל נעקסטע מאל ווען איך דער ראש ישיבה פרעגט אזא זאך וועגן מאוויס, קיינער זאל נישט רעספאנדן, ווייל נאכדעם אה, ער איז א מאווי קוקער, און די, לאז, ווייס, דער ראש ישיבה זאל רעדן וואס ער וויל. איינער שאקלט מיט די קאפ, יא, אזוי שטייט נעכטן, וואס דארף שוין יעדער איינער מיטהאלטן וואס דו קוקסט און וואס דו ווייסט, ריר דיך נישט, ריר דיך נישט. זאגט ער מיר, יא יא, ס'קומט ארויף, אויב דו וועסט קוקן די מאווי, דאס איז אויף דיין אייגן ריסק, דאס קען שטערן דיין מערידזש. נו וואלט דאך א מענטש געדארפט ארויסלויפן, יא ווי ווי מאכט מען צוריק, ווי גייט מען צוריק, דא? לאמיך זען וויאזוי ס'קען מיך שטערן, מיך צו שטערן. ער האט דאך עס ארויסגעגעבן, גלייב אים, ניין? ער שרייבט דיר, קוק דאס נישט, דאס איז דאס קען שטערן דיין. איך מוז עס זען. פאר א ספק ספק ספיקא וואלסטו געטון א זאך וואס דו קענסט ווערן פארסמ'ט? פרעג דיך, פאר א ספק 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 ספיקא וואלסטו גענומען עפעס א זאך וואס איינער זאגט דיר, מ'ווייסט אז 1% טשענס אז אין די עסן ליגט פויזן. נעם די עסן, גיי לחיים ולשלום. ביסט משוגע? איך דארף נישט קיין סם, איך דארף נישט קיין פויזן. 1% אז דו קענסט באקומען די סארט נו, אנשטעקעניש, ס'פארט ארום א פלו, א וויירוס, וואס? א דיזיז, ס'קען זיין אז דאס דאס און דאס מיט די מענטשן, דו גייסט אוועק פון מיך, איך דארף דאס נישט האבן, און מיט דעם אלעם, ער וויל עס גיין אויסטרייען, ער וויל עס גיין אויסטעסטן. און עולם גולם, בחורים וואס זיצט אין ישיבה, און ס'איז עפעס פאני זאכן ווערט דא געטון, מ'הערט עפעס מעשות פון די ראש ישיבה, מ'הערט עפעס מעשות פון די מנהל, עולם גולם זיצט אין ישיבה. נו? עולם גולם זיצט אין ישיבה. נישט דא א זאך דער ראש ישיבה וויל גיין מיט מיך פרייוועט אין פלארידע. ביסט משוגע? איך פרעג דיך, ער גייט זענען מפיצים די אינגעלייט, זיי מיינען אז איך מאך דא מעשות, איך האב א פעקטארי איך מאך מעשות. זאלסטו ארויפקומען אויפן מייק און דאס פארציילן. נישט איך האב, נישט, מיר אינטערעסירט נישט זאל דער ראש ישיבה האבן א גוט לעבן, עס גייט מיך אן. אבער איך פרעג דיך א קשיא אויף דיר, דו ביסט געווען א יוקל מפוקל? ביסט געווען א יוקל מפוקל? יא צו ניין? ביסט געזיצן ווי א טעמבל און ווייטער אויסגעהערט דעם מענטש? פארוואס? ווייל קיינער האט דיר נישט געזאגט אז ס'איז דא אזא זאך ווי מענטשן וואס זענען אין דעינדזשער. ברוך השם דא האמיר א מוסד, א מיידל סקול, א חדר. אלע ווייסן, נישט דא אזא זאך, מעגסט זיין דער נאנטסטער מענטש, מעגסט מיך זייער שטארק ליב האבן, אין ענגליש זאגט מען, נו? יענקי אין ענגליש זאגט מען? יו קען לוק עט מי באט דאונט טאטש מי, קענסט קוקן אויף מיר, כאפ מיך נישט אן, איך וועל חתונה האבן, און איך וועל ליב האבן מיין ווייב, מיין ווייב וועט מיך ליב האבן, דאס איז א אנדערע מעשה. דו ביסט מיר א פרעמדער מענטש, איך האב מיט דיר גארנישט. געענדיגט. קענסט קוקן אויף מיך, ווער משוגע פון מיך, קוק און קוק און קוק און קוק, עס דארף נישט קוקן אויף מיר. אבער שמור מרחק, ווי שטייט עס אויף די טראקס אין ארץ ישראל? אין בעק. שמור מרחק. און דא שטייט עס קיעפ אוועי עפעס א געוויסע אמאונט פון פיס, שטיי אביסל ארויפצו. און וואס איז די סוף? ווער איז געווען אין אפיס ווען ער האט געהערט א פונקט א אינגערמאן איז אריינגעקומען אין אפיס מיר פרעגן עפעס א שאלה, איך געהאלטן אינמיטן אויסהערן אויפן ענסערינג מאשין א מעסעדזש. יא שלום ר' יואל, איך הער אייער דרשות, איך געהערט זאגן אז איר איך הער אויף די דרשות אז דו ביסט זייער אקעגן איינער וואס וויל אנכאפן א אנדערע בחור, איך איך לייד אביסל אויף דעם, און איך האב געהערט אז דו זאגסט אז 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 אויב איינער וויל דיך אנרירן זאל מען אים שלאגן, יא איך האב געוואלט וויסן לויט ווי איך פארשטיי איז נישט ממש על פי חזל איז נאר ווען פארשטייסט איז איז אויב איינער וויל פלעין אנכאפן און זיך אביסל שפילן מיט יענעם דארף מען נאכנישט יענעם הרג'נען און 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 באקלאפן די ביינער, נאר ממש כמכחול בשפופרת, קיינער פארשטייט סייווי נישט וואס איך רעד דא, נאר דו קענסט לשון קודש, איז וויל איך וויסן. נו, אינגערמאן שטייט און ער הערט וואס, אזעלכע מעסעדזשעס לאזט מען דיך? זאג איך אים, יא האסטו געהערט פונקט איין מעסעדזש וואס איינער לאזט מיך. נו, דארף מען צוריק רופן, דארף מען יא צוריק רופן און פרעגן ווי לערנסטו, און אריבער גיין דארט און זאגן פאר די בחור מורי ורבותי, דארף אכטונג געבן פון אזא קראנקע, אזא קראנקע נפש, אזא קראנקע בחור, מ'ווערט אומגליקליך, מ'ווערט אומגליקליך, פשוט כמשמעו. הלוואי הלוואי, איינער זאגט מיר, דו רעדסט פון דעם נאכאמאל און נאכאמאל, הלוואי הלוואי זאל איך פילן ביי מיר אז איך האב יוצא געווען צו רעדן צו מיינע בחורים, קודם כל עס קומט אריין אפילו איין תלמיד, מוז איך דאך נאכאמאל רעדן די אלע דרשות, און דא איז דאך נישטא קיין אנפאנג זמן, יעדע וואך עפעס א בחור קומט אריין, איינער טשעקט אריין איינער טשעקט ארויס, יא, מוז איך דאך שוין קודם אים געבן אזא קבלת פנים, אזא פאטש אין פנים, כ'האב ליב אז א בחור קומט אריין, א פראסק, האסט געהערט די ראש ישיבה'ס דרשה? קענסט עס נישט נעמען? דו מוזט שטיין אין די זייט און געב אכטונג. נאכאמאל, א פראסק זאלסטו כאפן פון מיר. זאלסט גוט וויסן וויאזוי מען רעדט דא און וויאזוי מען איז אנגעגרייט דא. דא נישט דא קיין געפאטשקאכטס. דא נישט דא קיין געטאטשאכטס. און נישט קיין גערעדאכטס. און נישט קיין געטעקסטסאך. און נישט קיין געוואטסעפאכטס. וואטס אפ? טענקס גאד. וואטס ניוז? נו, גרעיט, לייף איז גרעיט, לייף איז גוד, לייף איז אוסעם, לייף איז בומינג, לייף איז ראקינג, לייף איז בומינג האב איך געזאגט, נו, לייף איז ראקינג, ווייטער, לייף איז, לייף איז, הא? מאר? מאר וואס? מארבלעס! שוין, איך וועל מיך אויסלערנען ענגליש. אבער. לייף איז? וואס? וואס? כ'הער נישט. נישט קיין ניבול פה. וואס איז עס? וואס מיינט עס? הויעך! דאס איז שוין סחורה. נאו וועי, נאו וועי, נאו וועי, כ'האב דיר פארציילט א מעשה. ס'איז א שיינע מעשה, כ'מיין א מעשה איז מער ווי א מוסר ספר. א מעשה איז מער ווי א שעה דרשה, מ'הערט א מעשה ווי א מענטש. איינער פון זיינע גוים האבן אים איינמאל געוואלט קאנווינסן, נעם א דזשוינט, קאסט, וואס ביסט אזא עקשן, נעם איינס. און נעבעך ער פלעגט שוין נישט אהיים קומען, פלעגט בלייבן אין די קאר א גאנצע נאכט. א ביזנעסמאן, א עושר, א ווייב, נעבעך געהאט, איבערגעלאזט א אלמנה, א איד א נגיד געווען, א חשוב'ער מענטש, האט א גוי האט אים געטוהט, קאסט! וואס ביסטו אזא עקשן? קאסט! נעם דיר נאך איינס, נעם דיר נאך איינס, שטארב, א כפרה פאר אלע אידן. וואס? מ'האט געטיילט? ביי מלוה מלכה יא, וואס קענסטו טון? קוק אהער אז אז ברסלב טאר מען אז די קונטרסים טאר מען נישט לערנען, די דרשות טאר מען נישט הערן, און מען טאר נישט רעדן צו קינדער, מען דארף אכטונג געבן פון א זיידע שטעלט מיך אפ אויפן גאס, זאגט מיר איך הער דיינע דרשות און איך וויין, איך בין געווען א קינד, עס האט מיר גארנישט געפעלט, מען האט מיר געהייסן גיין נאך געלט, איך קום אן צו א קארנער, געבט מיר איינער א דיים און ער זאגט מיר יונגעלע, אויב דו קומסט ארויף צו מיר אינדערהיים באקומסטו א פינעווער. ער איז ארויפגעלאפן צו יענעם און די מעשה האט זיך געענדיגט. ער זאגט מיר איך בין אומגליקליך, איך האב חתונה געהאט, פרובירט, איך האב א קינד, צוויי דריי קינדער, אייניקלעך, איך בין קראנק און איך בין נישט שולדיג, איך האב נישט געוואוסט אז מען טאר דאס נישט טון, איך האב נישט געהאט צו וועמען צו רעדן, מען האט מיך סייווי נישט געגלייבט, קיינער האט מיר נישט געזאגט אז איינער רופט דיך ארויף אינדערהיים א קינד גייט מען נישט אריין צו יענעם אין שטוב אליינס, א מענטש וואס איך קען קען איך אפילו פארציילן פאר איינעם, איך ווייס אפילו נישט וואס צו זאגן, און די מעשה האט זיך געענדיגט. ברוך השם אז די קינדער גרייט מען יא אן דא, אוודאי דארף מען נעמען א דזשוינט, וואס דען? וואס דען? מענטש הייבט אן האבן קשיות, האט קשיות אויף חסידות, האט קשיות אויף די אידישקייט, האט קשיות, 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 עס שטימט נישט. איך קען עס נישט נעמען, לאמיך אביסל אוועקלויפן, לאמיך מיך גיין אביסל אנטרינקען, לאמיך אוועקלויפן. אבער איך זאג דיר אז חסידים איז דא זייער וואוילע חסידים. איך זאג דיר ס'איז דא זייער וואוילע חסידים. ס'איז דא זייער וואוילע ליטווישע אידן. ס'איז דא זייער וואוילע וואוילע מאדערנע אידן. ס'איז דא זייער וואוילע, ס'איז דא איבעראל איז דא וואוילע מענטשן. גיי נישט אזא פוש אוועק חסידות ווייל איינער האט דיך בא'עוול'ט. איינער האט דיך בא'עוול'ט דאס איז א עוולה וואס מ'דארף שרייען צום אייבערשטן, מ'דארף רעדן צו מענטשן. אז ווער ס'איז בא'עוול'ט באקומט נאכדעם א שטראף. דער רבי זאגט אין ספר המידות, ווער ס'טוט די עבירה פון משכב זכר גייט אין תפיסה. דאס איז א רוח הקודש פון רבי'ן, ניין? ווי, אין רבינ'ס צייט איז נישט געווען, איז געווען געזעצן אין, איך, ס'איז נישט געווען קיין געזעצן אין רוסלאנד פאר 200 יאר צוריק, 250 יאר צוריק אז איינער נעמט א קינד און ער טאטשט אים און ער שפילט זיך מיט אים, גייט ער אין תפיסה? דאס איז א רוח הקודש פאר היינט. היינט זיצן מענטשן אין תפיסה פאר דעם. פאר די לעבן. ווייסט פון דעם? נו? איז דארף מען רעדן צו קינדער. דער אייבערשטער זאל אייך אלע בענטשן, איר זאלט זוכה זיין צו קומען אין ישיבה יעדן טאג, ווי לאנג מען האט נאכנישט חתונה, און נאך די חתונה זאלסטו אויך פרובירן אריין צו קומען צו א שיעור, הערן א שיעור, נעמען אביסל חומש, אביסל משניות, אביסל גמרא. גוטע נאכט.